college gutoka Nyaribari Masaba esomwesi miwa Hak Daniel Mandu wa Kongosa tigangire ribageri so wakira baibori baitombi yamone soko nyara gotoa bana na gutwara okwegena amangana activate we are very friendly ese amangana fees payment egekogera serikali ngo bakonyera abana gwetera chinjera hawa entangani neri ya constituent development fund that is CDF esoko gendeza constituency yao twakurikira rirube onye kubwato bulemeru banyara gwaka na part of your fees eri yakabere eri punko era abana baito chironi ekogera ne government institution nko egubale first priority baye gujironi bagosomera eri yagatatu kare kupsia tumira marieta gochie serikali nko ba scholarships and capitation abana bagonyara gosomera igo listen teyo abana baito babwenete kobera ngamune fees ya buli tubwate various courses ndobwate agriculture ndobwate electrical and electronics ndobwate automotive that's mechanical engineering yebwate sections ndobwate building ko diploma arts and tubwate ne chinyinge chirijiko ba Harvard in any institution igo bono nale kwa appeal abaiboli baleta abana banyare ko babago trainingwa egeko garanto bwato bumanyi kosomia abana baito bariga ni monyare kutoletera abana ina wa January intake because negenderete umwana igota document cha mapema obukiribaga in advance tap kwanyaliri jinga kichwa mwali kwanyoranga lere serikali yako na neji portal so it's good moja for admissions ya January mapema. Superstores Nero eduka asorgo ngurigarua South Nyanza ya Nchiri amone company ya mabati Rolling Mills yuko ya bwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura chagwirigirie amabati anda unsialia utagete showroom yeito nigo ere engale yuerengia na woigo ekogokie riso yao chingaki ogoswasa yiga kurigiriria amabati aiga ntobwate team tembo abo bago kolemirimo ase showroom yiga babwate chingoro chingia chugo kwarigania na woigo cho tebererie kende kensi uraganie bago tebererie company ya mabati Rolling Mills iko babwate amabati chingencho au ayuare ye chikala au na woigo ayuiga bwate chi profile net gauges au bunabono babwate normal corrugated na woigo box corrugated asimigo babwate Dumerang ayuare aye chigage emerongetato asama mabati alia ye chigage emerongibire na isaro na isato babwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na woigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana Roman Jinko na woigo web design babwate yigani kabwate chikala bunabone lia Chaco Grey Brick Red Tile Red Maroon Sky Blue na woigo na green obutambe bwe mabwate yiga niko bokolengana amo nukuganya gwe customer mbabwate bintu bindi woigo ebyo ochikunyara kabo gutumika chingagicho gwakeranya mabwate yiga ase nyumba yao tutari lero ase ou MRM showroom onyare kabo gukwerera amabwate yu akomenya segeka ayo uchanye warrant na woigo ayo urakoberwa ikasure asubwango eduke yiga ya Uhuru Superstores yegotoka se nyumba ya Uhuru Complex imiyo muchuligo musongo iyo erangene eduka ya Safaricom woigo ngotoka bari ase nyumba ya JM Towers iyo ere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera sete namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores the people's choice guaranteed lowest prices karibu nyumbani Zuku, home of quality entertainment with reliable internet and affordable satellite TV across the country. For $29.99, get your satellite TV dish and decoder with strong signal. Enjoy crystal clear channels, kids shows, sports, local dramas, Nollywood, Nat Geo, and more for $4.50 per month.
Were bya mwanchomo ligereria magoroba ya lero litukariga alia 15 na gatatu lio mwatienyi o 11 mwaka wa 2025 kine kiunga chintanya senjere wikira no chiri ngoro kwaro ne toto nyangiri na guru asense maimenyererio ni gotoko bwatirana nere Wilson Makoli na ani gatiana kwariganirie magoroba ya lero. The highest county with disability, Embu, with 4.4. Na Nyamira nigere number 11, as the county 47, 83.3. And those are the preference rates for disability in the whole country. E county ya Nyamira na yamo yabo ase chiri chibwato mboromone bobantu bali bamenyete amo no bolema unigane kigwali tukolia lero. As for this matter, based on the charges on record, the accused is granted a bond of 100,000 shillings with one surety. Na umwe MCA we ward ya Nyamasibi omo sike Christopher Onsaga goiko bosibike gambiro kubwatikana amwana macho yobongainereria. Safari hii sina haraka ya kutoka, niko area. Niko area. Mimi nitatoka hapa tarehe 28. Siasa chobo choleboke wejitariki 25 chio motinyo nigo chigendrete kubwatanse asiri tukolia lero mukwanyu muraibuense Profeta Kindiki arach kampeni ime bunge ya Mbeere North. Mwancho murigereri magiga yo mwamsebe wodi ya Nyamasibi yotoke bunge ya Nyaribari Masaba county ya Kisii kobe kwa biara niganya kabaga kiwabo siube kigambiro kia Kisii asanya kabaga kwigorerwa ama gasaka gasoerwa kubwatakanamo no gotebekana na nigangainete abantu ngango bairalese ya Canada na kujana kabaga konyora chibesa kurwa sebale kubwatakana amo no gwikwo kwa yabo siube kigambiro niganya kabaga gago bwatokwa ase cash bill ya chishiringi chiribu 50 na gose bondi ya chishiringi chiribu 100 mnago tumemurikito Diponi Asanya. Litukolelero mwe musibe wode ya Nyamasibi Honorable Christopher Onsaga nige kigwabosiwe kigambere meye county ya Kisii maiga yoko soerwa na mamocho yokurana ni abantu chibesa asenchira yoko baira ngumbu asense ya Canada. Christopher umeshtakiwa na kosa la kupokea pesa kwa njia ya udanganyifu kinyume na sheria. Maelezo ni kuwa kati ya tarehe 11 mwezi wa pili mwaka 2022 na tarehe 19 mwezi wa kwanza mwaka 2023 katika mahali panajulikana nchi ya Kenya kwa nia ya kulaghai ulipokea kutoka kwa Mary Ogachi shilingi 183,400 kumdanganya kwa ungesaidia msichana wake Mildred Yekonge kumpeleka nchi ya Canada. Ukiwa unajua ni mwongo. Ni kweli ama si ukweli? Shtaka la pili, kupokea pesa kwa njia ya udanganyifu kinyume na sheria. Maelezo ni kuwa tarehe 18 mwezi wa 4 mwaka wa 2023 katika nchi ya Kenya ukiwa na nia ya kulaghai ulipokea kutoka kwa Caroline Yekonge shilingi 70,000 kumdanganya kwa ungesaidia msichana wake Mildred Yekonge kumpeleka nchi ya Canada, kitu ambacho ilikuwa ni kweli ama si kweli? Maiga gosomwa kwa mamochayo mo prosecutor ni gaborie koti gutaina na a cash bill. Your Honor, therefore we are praying that this court denies the complainant bond terms, albeit temporarily. Because we are sure, Your Honor, this is not the end of it. So, Your Honor, will be praying that you, at least, if you must give him bond terms, you benefit from a pre-bail report from the probation office. Before that priest can be released on bond.
Ndikoreng'ana n'omuwakili Wilkins Ochoki oyore omuwakili bw'omweshimiwa Onsaga nigatebanga nigero busibole guchiasekero mu Kenya awetera serichiko koegwa a cash bill gose a bond is a constitutional right unless there are compelling reasons as to why he or she should not be granted bond, and none of what my learned brother has told you is a compelling reason. Asebono mentioning era kor chitariki nye mutinyo 12 mwaka uyo iga no gotegererwa wekina chitariki 15 na ibere omutinyo 5 mwaka bwechiri ibere na 25 nemo. As for this matter, based on the charges on record, the accused is granted a bond of 100,000 shillings with one surety for a cash value of 50,000 shillings with one contact person. Mentioned 4th December, year 2017. Kuripoti rege taseni kia ketembe kuroiga Kisi Lokots elia nengoro kwa Dipon Asanya. Mwanju mwigereri bantu bari bametu no bamenya gusino barema kurwase county ya Nyamira ithuguri arero nigo banyora amegerio enjera baranyaka bagwekinia kemage gusaba gwekinia kemuguko nabo igo ase enjera ya magendero asaba igo banyaka bagusegetwa chijera eli banyara ko bakwendera no buguma bwabo bututukane bonde bwenze butayibuna gatumurikyo tofati December. Ekaunti ya Nyamira negati ya chikaunti chiria chire n'umubaro omonene asa abantu baria babwate oborema ase chikaunti chonsi 42 naya koreng'ana na Wycliffe Oturi Nyakundi. Ase Kenya ngima the highest county with disability Embu with 4.4 na Nyamira nigere number 11 ase chikaunti 47 3.3 and those are preference rates for disability in the whole country. So you're going to be seeing a bono over Emma as in Nyamira County Mborigo, Kero Kombea. Because the average, and Igatua as a national level 2.2. But you're going to 2.2, Nyamira 3.3, that it means it's getting higher, where national. You're going to miss one over Emma as a county in Nyamira, also over Emma high level compared to other counties. Kubwatikana negekaro kia rero ekyo kia bareta mo abo bareno barema ekyo yakorekana asomogobani oyomo imeye kaunti ya Nyamira nigo serikali ye kaunti ya Nyamira naboigo ekyombe kia Light for the World barache kubeka ukweigwana guchakira umwaka umoya enchira barache kubasira abasae abo baikire emyaka 13 gucha igoro erio nabarabwo kwegendereria kebogima. Kero January toko chiko chaka nto saini ama bwata nakuru kwe moyo mnana kitoko chiko kolega SSG department yange inyeiga agenda education agriculture na health chiko emgo konya abantu baito batini chando ao yokorema ebe no barimo bwa kibongo barimo bwa physical na barimo bondo once ina yote abantu with especially abana bari myaka between 18 na 35 who are the youths yote meko ba encourage batch by enroll in this program acreditance from next year January in the bakone ka wetrase program. Currently abantu banyamira babato barima as per the census year 2019 bare abantu angechilwe mrongevere. Poigo serikali ye kaunti ya Nyamira wetera umuwasiri ogenda aserieta Arsimanuti nigo airachinga kecho na gukwanira igoro y'omukya uria babekire buna kaunti ya Nyamira yogo chakubakonya abayiga bare no barema aseboigo asaba abayibori baria babwate abana babo na batarabasokya arabu erio bamanywe babasokye erio na barabwo gutoka aseri bagarigiya ryokonyora obokoreri ao Yende ketanga mtu akolile tuwaetiri richiko ya Disability Act Nyamira County mononto chuko sensitize abantu baito ningi kera seri chikerio na kiri golenda obosibole na mangana mange bore ya abamenyete no obolema egere banyara ku access resources na kende yonsi ase county.
mu waziri wa department yungu saba abantu baitu bali bamanyete mwana onde bwanzi kusema onde bwanzi bamenyete no bulema ai jitokeze kusema murete egere akolerwa assessment anyale ko ba registered kero bali registered na watu kumanya mu barogo nonyene mipango yo kubakonye ko baraisi igati yabwo bare no barema na boigo banyora amaigeria yaiga nigo bakwanire ajaiga hamgradi na nyara ko bagingo somi buna noe kindo muremafu youth na bonko nyara ko iniforofu ina business kando ni gasi elingo kora na bonko iniforofu ne business so that tinya ko bo montorio ubusabirera angeli gwito so gusaba gwito mukolinga omuroyo gatageta abantu abange abasaba abange ba disability kono muchanda tubwate na mwabira igano abantu baita abange mbare sokya gose mbara sokigwa abasa embare barase chinyomba abasa embare bakoze chizukuru bakona ko korandaranda gosebekara se chinyomba asengenchi yo kuburwa ekibago kora abasa embare batigirete chizukuru nchera omurobeli yoyo no bwatenchera ohikera musound bwens o disability oyo somete no yo tasometi Hingo reporter Getembe koroiga se ward ya township ebunge ya West Mugirange county ya Nyamira inje Fatigad Gesemba na mwanjo murigeli gati yaba kichikura kurwa se ward ya Nyansiongo iyo beroberete gochi kogenda sobo chale bakach tariki 25 bire chomo tinyoiga ngaba sokiri na gosegete ngwana iyo mwazire mukuru muke Dr. Fred Matiang'i yoko okoboko murane bw'ikyama gya PDP musike Jackson Mogusu ase obochori obwo bagokwana na Getembe nigo banyaka bakwanekia muna ekerengereria ikyo na kyo na borobo bwate kurwa se ward ya Nyansiongo nga nonye ukoigwana kwa nyanja kabokobora kurwa sabarwaniri baliba kubale ase ensemo yo kwa serikali munagotumulike to podcast okara matuka makemaga y'umurwaniriri wekero kyoburayo bunene bwense kurwa sorongo rwa gusimusike Fred Okengo Matiang'i komwa beno koboko urwaniriri wekero kyobwemsi asobochero bokaimeye wadi ya Nyansiongo aserieta Jackson Mogusu nigo egataba menye kuratsinse chiga esokire na kugendera gotogiye getambukire kyo usaba abantu baitasi bonse bibabita banje tutugekero mugambi oito aso gwakera e candidate yae ato ragera chikura erinde tumusire ntore tubusuku nyumba olengana muna bamenya abega ningo batebire na ekerengererie iki kya Fred Okengo Matiang'i na kibara kunyara kwa bakubwatya unenchira yemo yogo choru murayo yura konye ewadi ya Nyansiongo kwegendereria samagenderero mugaga Matiang'i na to direction gozi tota editoba kana chikura totige mondo koroku kema ekorokia yudie kere chikura ase Nyansiongo ase ngenje tokoba kanansa tiga toigwana bana abana abamo no moraya totai because impass nyuko igwana moraya akaba selected monto agochwa kere chikura tiga tobuga tibuna atebire igo ntoba kana chikura icho wa MCA wa Nyansiongo to afford koluzie keroge kibo MCA asinge njoko bagana chikura tari koiwana tonse na bana abamotole abaiga bakoboli chikura bonse na bana abamobale tiga baigwana so that to Matiang'i amasikani ali abagana ta asinge njono mu omwana itogago ukwana bwego nigo batebire na account ya Nyamira nigo yagendere ko bagekwira na mega kemagenderero nani nasobokoreri we serikali account yiga wocha sorgo ngoriga ewenyorekane buna nigo ewadi yiga yagendere ko bagegotwara isikano nani ne eyoburayo boiga I think ya magendera ka to koligere buna bono na atene na se county ya baliyo tayenya kitali okwanda kwalikerwa gento iga wapi muliro gotayunga gachio chikugora maliogo nenya kitali yeito ya kijauria kwanyara maliogo tayo wataigwa ndeka mesti ogoro abukwana chigusha wakanire ayo sei wakanire sha bagatai nacha nyitora nacha bagatai nacha karo kwana chire watai wakana after wakanire watai wana wapimu kwalikero watai gachigora maliogo so maliogo tayo county etero ne bwate challenges chinyinga sa igo bagendere ko bakomoche serikali nene asikiri batebirenga bagotwara botebone bwensi gochora omurai oyo oranyara ko bagakweberekera ase serikali asikiringa yentonge ye serikali yabakonyire enyorekani munani go bagendere ko bakolera uchumi egati ya maganyande tuchakire economy unabone chaetu akano mawa bonus ri golire inse pi
ntuntu bwaje no mugusisto gutamira akamerike gecha na kitobwate na bono burabuga na kitwe tokereti twamenya wako ne bonus pesa chitayo tokogenda mabere kiro muri eto umiete kogo jense ya masomo eto bwata bana chi university eba strike matuko 49 abana bane bamenya Nairobi 49 days ngwaka ne rent bara hydro rent yetini ko bari funded ko singira ni ko na umire rent kogo chama tuko health sector is dead especially for Abuga na Nyansiongo ward specifically nyina boni bagende ko bakubagania abarwanirira abaiga bakurwanirira birugo na wigo nabamenye kurase wadi ya Nyansiongo kwenikyo mulembe chinga kichiga chitikarete usio bobochori ubora tunyara kabogo korekana omwelio wo mutinyu yiga ngo basaba abantu bonse ba Nyansiongo ward ngadogo chikokora chikureti you keep peace antana chikurango yarachire igaba minto ba Nyansiongo tigatokora chikura chyo mulembe amwa inko ripoti rigetase ni kyo wanjete kya Gatembe kuruga iga ase chinseme chiga chi ewadi ya Nyansiongo imeye kaunti ya Nyamira inche konkuru kwa Polycarp Okara na mwancho muligeli ase bunge ya Mbeere North yugotoka imeye kaunti ya Embu niko mukonyi murai bwenze nere ara erombe yabo gwatanime kiama kya UDA abo bagwakira umurwaniri ubwekeroge kyo gweteraze kiama kyo ekoko. Sisi tunataka amani. Sisi tunataka amani. Tumefanya siasa kwa muda na hakuna hata siku moja tumewahi mwaga damu. Tumeona damu ikimwagika wakati Riginji na wakora wake wamefika hapa Mbeere North. Na ndiyo maana tunataka tuamue kwa kauli moja kama watu ya Mbeere North ya kwamba Riginji lazima aende nyumbani jameni. Tulipeleka nyumbani wa Munyoro akaya wa Munyoro. Akaya wa Munyoro asikae wa Munyoro. Akaya wa Munyoro asikae wa Munyoro. Watu walikuja hapa jana wawili. Mmoja anaitwa Mithekani Nturi. Akasema mimi kesho yangu ni mbaya. Hebu nimwambie huyo ni mjinga sana. Mnajua mnataka kujua kwa nini mjinga? Alipatiwa kazi na William Ruto. Alienda akachukua mchanga na manyoya ya mbuzi na manyoya ya kuku akaunganisha ndio kuwe na janga la njaa Kenya mzima, fataiza mkaacha kuhusiwa. Mlisikia hiyo maneno? Unajua jana nimefika pale Siakago, nimesema nimefika safari hii. Na safari hii sina haraka ya kutoka, niko area. Niko area. Mimi nitatoka hapa tarehe 28. Na nitatoka hapa tukiwa na Lendan Muthende nikimpeleka bunge. Kwa hivyo wale watu ambao wamefika Mbeere North wiki hii tumewakaribisha. Hapa ni mahali pa amani. Lakini msituletee vita, msituletee wahuni, msikuje na ase kurwa ime ye bunge ya Magarini nigo mwancho muligeli omo konyi wo muraibu enso mukoro musike karonso musiko yibo igole muraibu kiama kya Wiper ara erombe yabwatani bo kwamerelia serikali ase okumwakira ekoko Stanley Kenga wikiama gya DCP imeyegu ebunge ya Magarini. Stanley Kenga Stanley Kenga Stanley Kenga. Kufanya hivyo ni kufanya jambo la kibusara. Huyu jamaa kaibiwa kura. Alafu mahakama kuu nchini kasema kura ziliibiwa. Na ndio mkarudia mchezo huu. Lakini sio mchezo, hii ni maisha yenu. Maisha yenu hapa kisha baadaye. Kwa sababu mkifanya haki, mkiregeshea Mheshimiwa Kenga huyu haki yake, mtakuwa mmefanya hata mbele zake Mwenyezi Mungu haki. Hatuna uhasama na yule, hata mbunge wenu hatuna uhasama. Mimi nimewahi kurudi hapa Magarini mara 2. Hata Speaker Kinga nilikuja kufanyia campaign ya by election one time. Huyo ambaye ni speaker wenu. Nilikuja upande wa Marereni, tukaenda huko Ngongoni, akashinda. Naomba leo nimpatie kijana. Kwanza ni kijana Gen Z karibu.
karibu kabisa kuonyesha uongozi wa kesho uko hapa. Ikiwa wakati mmoja nilikuwa mbungeni, kumbukeni mbunge wenu alikuwa Katana Nzai. Mwamkumbuka? Huyo nilikuwa na yeye kwa bunge. Kwa hivyo mkichagua huyu ataenda akae kama Kalonzo amekaa miaka hiyo yote kwa bunge. Na huyu nimemwangalia Mwanjumuriri ya mate ya Dominic Kengere wa miaka 30 ojuo nyato kabago gosiria gugausirio mabwaye ango mutinya mo etire na mubiroye ore ase ngedo ya Chiromo imemo cyo Nairobi niwe yasokire na kubuli nyakabago gosirwa kanyaji shiringi chiribu chiminye eli banyaka baba kanyali bagali okoyania mwanchu abo munagotume mulikito Daniel Onteri. Ebikore bimibere y'abantu hasi cyamate au hasi rugongo rwagusi ukomase chinkendo kubotekana n'uburemerwa w'ikibese nigo ikyo kegendere ko baliote hasi chinka chinyinge hasi amate yo mugaka Joseph Ogechi na Nyagusira Lucia Mura yabere yabwangwega wakwa nekiranye kyekerero Asiki ya gatatu ya matiga kuruase kenyero kia boronyi bokebo ekegotoka Kiogoro ribari chachase county ya Kisii nigo babere bakubuta barabuka abatamanyete ase bakurwa hase bare nase bagucia kubatakana no gukwa gwa Dominic Kengere umusaye bimeke 32 uyo sirete bugemo bwae magaga yokorwara segekegeke ime y'umuco Nairobi nabasinyirwe komwene kubatakana no buremerwa bwe bill ya Nyagitari nabono baganire gwesania shiringi chiribu chiminye twatemire kurwania singenchi yuko kere muchando yiga otoro chingo muchando noro nobona maana twachiro sinyunga kirito bwategeke ande gatokurustu cya kuragira amaana bero muchando manene abando cya sense munana sense mayindagira nduranyikira nyatali abamatekera kende bagotosumi abakora mu muchando noro bateba hasi kikiyonsi batemire gwetera haso muchango wekinyuro boigo gwetera sokonia biri byonsi babwate nigo baisanirie shiringi chiribu 50 choka natebo bwatinchire ndetigarete hase bono babolirie barayi babo gwesokya kobakonya nabantu bokuganyo kuya hase kiribu na baereirwe especially akaro mwana yakara alichiromo nturanyora murembe gukurara yekwera twachire kuruberia nyene chinga kichuo cha komwenia nabo chiaragirwe lakini ona sinjwe bitoki ebi bibiri etane tiere igoro bona butware gusabanga abarayi baito asogwanja kwino no gwanja kwa mabera andonsi asemure ebe no mweshimiwa gavana Simba Arati nabo tware kugusabanga asama mabera y'ugwanja lingane liriko goikira nabo tware kubolia asama mabera nyale ko tokonya omweshimiwa bweli yeito nyali bali chache omweshimiwa Zairi Janda nabo twale kubolia nga asinjo to koigwa gose twarorire asango gokonya abantu bao baliogo gambera nabo twale kubolia ngo tokonya asinjo omuchando obu mwana oyo okakara alia chinse moja Chiromo ere Nairobi bono nturaikira besa omubere ho Nyagusira goiki kiegocha nigo oraso motinyomo ase nkendwemo ime y'umuco Nairobi ubube bokubeka uboba ase mogaka bwenkeye Ogechi oyiboigo omurugi oye asire bwangwaiga nigo bono atigarite bweka umuburaka nkuripotere gataseni kya gatembe kurega se county ya Kisii litrene nguruko Daniel Onteri na ukorero mwancho murigereri ABC yo mu bimere we county ya Kisii musikadanya road ya buri gwetrase kyombe kya Gedonya Child Mission nigore tukuri alero kanya kabage korwa abakonyi no gusira guchesi cyamate ime ya Nyaguta ekenyero kya Matongo ward ya Kiogoro ebunge nyari balchachime county ya Kisii ase abanta bange banyaka baba kwaruke mugonkobo kubwatakana amone getambukirekyo no turi tugendete kambini ya Antijigas ngosaba abantu baminta abanyari bari baminto nyamuro cy'abana bandi baragumo babisa we are friendly toje tobarwali bakonyeke abu mongine Elizabeth twakorire gasi ororengiya ande twarorire nga matumaini naronga Elizabeth chinde chingusira chire komenta nayo nago kirisana se team ya umheshimiwa mama county Doris Donya ase initiative ye babwate they are here to support us
especially abang'ina babaikire myaka bari inse sana naende chinda chiko baremea. Ntokaendete campaign kurobisio mong'ina donya ya anti-jiga campaign. I'm very happy nga gwikira lero iga umong'ina otemire gwikira chi household 116 whereby chi household chetokesete chibwato muchando chalingi 361 bono 116 for the past 3 months igona muro chingo mong'ina okorire gasingia nagendrete ko kurwani muchando bwechinda nende ngosaba abanyali bali n'abamenyi ba Kisii County at large bali skali batoligereti anya korochi muchando uyo andonse asole yoleto obisio mong'ina nabata mariogo nabate bintu byonsi by'abantu bunabaiga bagokonya akiri tukori ya twagokire akyo mong'ina ito tori zitonya toto twatebire mbia mono asomurobori uyo bwate bwokumya ase ngintu gwatumire timu yawe yachira yache gotokonya no mong'ina orenga tinda ko echianyarire gaki abanyagitari baito bachire bamusibiri amario gose bamubekeire ene gasi engiya muna bang'ina tokogoka muna toiborete Mwancho murigereri gwikira uno tokorera mang'ana magie kionga chinsainye magoro bale gosobo tuko bugarero tugengambio mone sengenje kwaba amona into ne bali bansi banyako baba kubwatirana kwani guna mang'ana ya gwikeire asenchira endonge nchirigo gurukwaru ne toto nyangiri kurwa senze memenyereri niga kuru Wilson Makona bigo ensemo ya transmission niga kuru Diatsa ne gose Kevin Ongeri kende gotoru bali gubye miyaga Tembe TV ekyo kya mamusi boigo mutware obotukobya Pagaka ninjo, ninjo getembe, ninjo dorome, mangana man, pagina ninjo. Muri bobe tachi mambya. Bantu mbara bakuna kuriye ukuriye ndagera. Mona bari yaragire none ndagera. O ndagera tu. Muri bobe tachi mambya. Tama idinge ndagera yakori mambya nkingo jakori. Erano kuriyo iga ekyanyora iga abu. Kuno mukoranira abwe ndagere tamwe tiko mambya imboki muri bobe tachi mambya gai no murusi yatebete Pagaka ninjo getembe, ninjo dorome, Eduka yobomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka echolide ili kubwatuka chirangi cha Crown Paints eyure company nambe yemo eyo korose chirangi meyense yiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoro isya ebintu biliya bikomanya seka ngo kwanira chirangi echo boyiko chire chichi brand ao echo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao punabondo mbabwata chirangi cyo gwakwa imeye nyumba iziko ye nyumba chire chikomentre nigwa amavuta yani oil na bwigo chiriya chia mache inyuranga chirangi chiga nigo chiri kurwase chire chiri kuririke iriya gatigati wekarigori lyabantabati bwigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo gwochoganya chirangi wekabunuragani gwochoganire erangi yiga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na bwokwege namuna ekale aho watagete nigo kwayanyora bwikirano tutarire rero elibwe nyorere abamanyi aboigo enekenga enyumba yao use asomanyete use chire chibiasara nchibwa tokorekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego tokase enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo musongo eywerangene duka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyure angene bengi ya Credit Bank asamange bakere singwetera seti namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani.